Happy birthday, Loy Loy. Nakaroon na daw ko na sa Domingo ang kuan, Loy. Wala pa man nagsildo si Daddy. Heh. Nagkot lang may kandila. Loy! Ano ba? Shh! Sana. Ba! Oh. Ginawa ko tagura ka buk yung hotdog. Alunlan. Gitagduhan na ginani mo, Loy, ba? Guluha, nakabuok. Isa raman ang sa una. Hi, happy birthday! Thank you. Hindi magugoy-gugoy, Loy. Happy birthday Day to you. Happy birthday to you. So, nag-inatras ka naman. Terus sama mga kag-uwang. Da. Da. Birthday. Da. Agay. Ini yang Birthday ko na ni mo rin. Naman may ice cream gagmay. wow. Saan may toto. Nani yung ice cream gamay? Ayan, ice cream. Itan rin makahurot. Ice cream. Itan rin makahurot. Wala, ginan siya. Hurot niya kaon. Giniwataan eh. Muiting kaon sa ginan siya. Oo. Uy! Okay. Uy! Ada yun. Happy birthday, Dodong. Happy birthday, Tatan. Happy birthday to you. Sige na ka, maglakaw na si ate.